Ҫӗр илес тесен муниципаллӑ пурлӑх реестрӗнчен информаци кирлӗ пулсан ялта пурӑнакансен халӗ район центрне кайма кирлӗ мар. Иртнӗ ҫул вулавӑшсене нумай енлӗ пулӑшу центрӗн тивӗҫӗсене панӑ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле пурнӑҫа кӗнине Надежда Яковлева тӗпчерӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш библиотекинче ҫын яланах йышлӑ. Шкул ачисем акӑ уроксем хыҫҫӑн килте ӗҫ тума килеҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисем вара ытларах чӑваш кӗнекисемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Библиотека яланах информаци ҫӑлкуҫӗ пулнӑ. Уйрӑмах ялта. Пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан сӗнӳ-канаш ыйтма килекенсем чылайӑн кунта. Библиотекарьсен кун пек чухне ӑҫта каймаллине ӑнлантарса пама тивет. Халӗ вара ҫак тивӗҫе туллин пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчи библиотекӑсем пӗр чӳрече мелӗпе иртнӗ ҫулхи утӑ уйӑхӗренпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе 25 тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Вӑл шутра ача садне черете тӑрасси, ят-хушамата улӑштарасси, ҫурт-йӗр фондӗнчен хваттер илесси. Светлана Вьюшкинӑна виҫҫӗмӗш ачине ҫуратсан ҫӗр лаптӑкӗ тивӗҫнӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен документсене илме вӑл ялти вулавӑша килнӗ. Ҫӗн ҫулччен кӑна обращаться тунӑ. Халӗ уже документ алӑра. Малтанах телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ мӗнле документсем кирлине. Тепре кописемпе килнӗ те халь виҫҫӗмӗш хут. Малтан пулсан мӗнпур документа илме район центрне кайма тивӗччӗ. Постановлени хатӗр. Эсир ҫавӑнпа та ҫак расписка ҫинче мана что постановление получили тесе ал пусса паратӑр. Икӗрен районта пӗлтереҫҫӗ ҫавӑн пессине. Хальлӗхе библиотекарьсен те уҫӑмлатман ыйтусем пур. Йывӑрлӑх сиксе тухсан вӗсем пӗр-пӗринпе тата техника кураторӗпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлеймеҫҫӗ-ха. Ҫавӑнпа та пулӑшу мелӗсене халӑх патне ҫитересси пӗрремӗш вырӑнта. Нумайӑшӗ сайт тӑрӑх пӑхаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. А сайт тӑрӑх пӗлменнисем вара эпир вӗсене ҫав тӗрлӗ собранисенче, заседанисенче пӗлтеретпӗр. Пухусем пулаҫҫӗ, ҫав пухусенче пӗлтеретпӗр ҫав ыйтусене. А пӗлменнисем пӗр-пӗрин хыҫҫӑн, наверное, пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе библиотекарьсем те хавхаланупа йышӑннӑ. Район центрӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пуҫтарӑнса семинарсем ирттереҫҫӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вара библиотекӑри пулӑшу мелӗсем татах та ӳсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.